Tere tulemast vaatama ja kuulama videot, mis selgitab, kuidas täita töövõime hindamise taotlust e-töötukassas ja annab suuniseid, kuidas võiks vastata töövõime hindamise taotluse küsimustele. Töövõime hindamise taotlus tuleks esitada juhul, kui teil on pikaajaline ja või püsiv tervisekahjustus, mis piirab teie tegutsemist ja osalemist igapäevaelus. Enne taotluse esitamist peate olema käinud 6 kuu jooksul perearsti, teid põhiliselt raviva arsti või töötervishoiu arsti vastuvõtul. Töövõime hindamise taotluse esitamiseks tuleb minna Töötukassa kodulehele tootukassa.ee ning logida sisse e-töötukassasse. Taotluse esitamiseks tuleb e-töötukassasse sisse logida ID-kaardi, mobiili-ID või Smart-ID-ga. Töövõime hindamisele on õigus inimestel vanuses 16 aastat kuni vanaduspensioni iga. Kui soovite taotlust esitada alaealise lapse või eestkostetava eest, siis valige palun loetelust tema nimi. Kui soovite taotlust esitada enda eest, siis enda nimi. Alaealisel lapsel või piiratud teovõimega isikul on õigus ka iseenda eest e-töötukassas töövõime hindamise taotlust esitada. Sellisel juhul küsitakse hiljem juurde vanema või eestkostja nõusolek. Jõudes e-töötukassa avalehele, palun valige vasakust menüüst töövõime hindamine ja töövõime toetus. Töövõime hindamise taotluse täitmiseks vajutage nupule Esita töövõime hindamise taotlus. Sellele nupule vajutades tehakse päring tervise infosüsteemi, kus päritakse andmeid teie viimase 5 aasta arstivisiitide kohta. Ehk arsti nimi, eriala, asutus ja viimane pöördumise aeg. Töövõime hindamise taotlus on pikk. Palun varuge aega täitmiseks. Taotlust tuleks täita rahulikult ja kiirustamata. Taotluse täitmist on võimalik pooleli jätta ja hiljem jätkata. Esimesena peate valima, mida soovite taotleda. Töövõime hindamine ja töövõime toetus on automaatselt linnutatud. Kui soovite taotleda puude raskusastme tuvastamist, puudega tööealise isiku toetust või puudega vanema toetust, siis palun lisage need linnukesed. Selleks, et teada, mida üks või teine valik täpsemalt tähendab, saate liikuda küsimärgi peale ja teile avaneb täpsustav tekst. Palun valige järgmiseks, millisesse töötukassa esindusse soovite probleemide ja küsimuste korral pöörduda. Edasi on töövõimet välistavate seisundite loetelu ja küsimus, kas teil esineb mõni loetelus olev seisund. Välistavaks seisundiks võib olla väga raske haigus või terviseseisund. Sellisel juhul hinnatakse teie töövõime puuduvaks. Palun lugege väga hoolikalt läbi allpool olevad diagnoosid ja seisundid ning vastake küsimusele jah ainult juhul, kui olete selles kindel, et teil selline haigus esineb. Kui teil ei esine allpool olevat seisundit või te ei ole päris kindel selles, siis palun valige vastuse variant ei. Kui märgite, et teil esineb töövõimet välistav seisund, siis tuleb teil valida, kas täidate taotluse lühivormis või täismahus. Kui kahtlete ma välistava seisundi olemuses, siis palun täitke kindlasti taotlus täismahus. Kui ekspertiisi käigus ei leia teie välistav seisund kinnitust, siis tuleb teil taotlus hiljem ikkagi täismahus täita. Edasi liikumiseks palun vajutage alusta sisestamist. Töövõime hindamise taotlus koosneb 16 sammust. Sammud 1-5 on üldandmed, 6-14 on sisuosa, 15. samm on töövõime toetuse aktiivsustingimused ja 16. samm on taotluse eelvaade. Esimeses sammus palutakse teil täita oma kontaktandmed. Aadressina lisage oma õige ning täpne postiaadress,
kuna osalise või puuduva töövõime tuvastamise korral saadame sinna teie vähenenud töövõimet tõestava plastikkaardi. Palun kontrollige kindlasti, et teie e-post ja telefon oleksid korrektsed, et töötukassa töötajad saaksid teiega vajadusel ühendust võtta. Juhul kui elate või olete elanud või töötanud mõnes muus riigis peale Eesti, siis palun märkige riik ja seal elamise ning töötamise periood. Edasi liikumiseks palun vajutage salvestaja jätka. Kui mõni kohustuslik küsimus jääb vastamata, siis annab süsteem ise sellest teile märku. Edasi tuleb valida töövõime hindamise ja töövõime toetuse otsuse kättesaamise viis. Otsuseid saadetakse e-kirjaga, lihtkirjaga või te saate ise minna töötukassa esindusse otsusele järgi. Töövõime hindamise ja töövõime toetuse otsuseid saate alati vaadata ka e-töötukassas. Kui valisite ka puude raskusastme tuvastamise, siis valige ka puude teatise saamise viis, kas e-kirjaga, lihtkirjaga või tähitud kirjaga. Kui soovisite taotleda töövõime toetust, puudega tööealise isiku toetust või puudega vanema toetust, märkige palun makse viis, millisel viisil soovite toetuse maksmist. Kui olete varasemalt saanud töötukassast mõnda toetust või hüvitist oma pangakontole, siis tehes valiku taotleja kontole pakutakse teile töötukassale teadaolevad teie pangakontosid. Kui teie konto on vahetunud, siis saate ise lisada uue konto. Kui soovisite nii töövõimetoetust kui puudega isikutoetust, tuleb teil lisaks vastata küsimusele, kas soovite neid toetuseid erinevatele kontodele. Kui valisite töövõime toetuse, siis küsitakse lisaks, kas teile makstakse välisriigist samal eesmärgil toetust või muud rahalist hüvitist. Kui makstakse, siis palun märkige lisaks riik, hüvitise liik, summa ja makseperiood. Te saate taotluse juurde üles laadida ka välisriigi toetuse määramise otsuse. Selle sammu lõpus on võimalik taotluse juurde üles laadida erinevaid dokumente, näiteks terviseandmeid, mida ei ole teie tervise infosüsteemis. Vajuta salvestaja jätka. Järgmine samm algab küsimusega, kas olete käinud viimase 6 kuu jooksul arsti vastuvõtul. Küsimuse vastus on eeltäidetud tervise infosüsteemi andmetega, kuid soovi korral saate te seda muuta. Kui te ei ole käinud viimase 6 kuu jooksul arsti vastuvõtul, saate küll taotluse ära esitada, aga otsuse tegemiseks vajab töötukassa ikkagi teie värskeid terviseandmeid. Seega, kui te ei ole käinud viimase 6 kuu jooksul arsti juures, siis palun pöörduge arsti vastuvõtule esimesel võimalusel. Järgmisena on teie arstivisiitide tabel, mis on eeltäidetud tervise infosüsteemi andmetega. Väga oluline on jälgida, et tabelis oleks olemas kõik arstid, kellel on andmeid teie töövõime hindamiseks oluliste tervisehäirete kohta. Palun täiendage tabelit, kui olete käinud märgitud arstide juures ka hiljem, kui tervise infosüsteemi andmed kajastavad. Selleks vajutage rea lõpus olevat nuppu Muuda. Lisage kindlasti ka nende arstide andmed, kelle andmed puuduvad tabelist. Selleks kasutage tabeli üleval olevat nuppu Lisaarst. Töötukassa võtab teie poolt nimetatud arstidega ühendust ning palub andmed tervise infosüsteemi edastada. Soovi korral saate nimetada ka need spetsialistid, kes saaksid vajaduse korral anda lisaandmeid teie tegutsemispiirangute kohta. Nendeks spetsialistideks võivad olla füsioterapeut, tegevusterapeut, psühholoog, logopeed, eripedagoog või sotsiaaltöötaja.
Ekspertiisi teostaval tervishoiuteenuse osutajal ei ole kohustust võtta ühendust teie poolt nimetatud spetsialistidega, kuid vajaduse korral võib ta nendega teie terviseandmeid täpsustada. Vajutage salvestaja jätka. Ja järgmises sammus kuvatakse teie viimase 5 aasta töötamise andmed töötamise registrist. Töötukassal on kättesaadavad ka teie tegutsemine juhatuse liikmena või füüsilisest isikust ettevõtjana. Lisaks kirjeldage palun töötamisega seotud probleeme. Kui teil on praegusel töökohal tervise tõttu raskusi tööülesannete täitmisega, palun kirjeldage neid siin. Kui mõni teie töösuhe on lõppenud terviseprobleemide tõttu, palun kirjeldage töösuhte lõppemise põhjuseid siin. Need küsimused ei ole kohustuslikud, ehk kui te ei tööta, ei ole kunagi töötanud või õpite, siis saate need vahele jätta ja edasi liikuda. Vajutage salvestaja jätka. Järgmises sammus küsitakse kõrvalabi, rehabilitatsiooniteenuste ja sotsiaalsete teenuste kohta. Kui te kasutate oma igapäevategevustes kõrvalabi, siis tuleb seda täpsustada taotluse sisu osas iga vastava tegevuse juures. Kuid siin kohal palun lihtsalt märkige, kas te vajate kõrvalabi. Kui te olete käinud viimase 3 aasta jooksul Sotsiaalkindlustusameti kaudu sotsiaalse rehabilitatsiooni teenusel, siis on siia võimalik üles laadida rehabilitatsiooni plaan. Tööalase rehabilitatsiooni andmed on töötukassale kättesaadavad. Sotsiaalteenuste alla kirjutage, kui te kasutate näiteks kohaliku omavalitsuse poolt pakutavat üldhooldusteenust, sotsiaaltransporditeenust, tugiisikuteenust, isikliku abistajateenust või muid sotsiaalteenuseid. Vajutage salvestaja jätka. Oleme jõudnud töövõime hindamise sisuküsimuste juurde, kus saate kirjeldada oma tegutsemispiiranguid, vastates küsimustele ja andes hinnangu oma piirangute raskusastmetele. Tegutsemispiirangud on raskused, mida kogete igapäevategevuste sooritamisel. Näiteks segab teid piirang treppidest liikumisel, riietumisel, käelistes tegevustes, teiste inimestega suhtlemisel ja nõnda edasi. Tegevuse sooritamine raskusteta tähendab, et saate nimetatud tegevusi teha ohutult, korduvalt ja ilma ülemäärase pingutuseta. Teie enda hinnang tegutsemispiirangutele on töövõime hindamisel väga oluline. Palun kirjeldage piirangute juures võimalikult täpselt nende iseloomu, ilmnemist, esinemise sagedust ja ulatust. Enne taotluse sisu osa täitma asumist soovime meelde tuletada, et töövõime hindamisel on 2 olulist põhimõtet. Teie töövõimet hinnatakse koosmõjus raviga ja abivahenditega. Valdkonna enim kasutatavad abivahendid on toodud iga valdkonna ees. Kui te ei saa kasutada abivahendeid, mille kohta on teile väljastatud abivahendi retsept, palun kirjeldage kindlasti põhjuseid abivahendi mitte kasutamiseks. Sel juhul hinnatakse teie töövõimet ilma abivahendita. Raviga koosmõjus hindamine tähendab, et teie tervisehäire kompenseerimiseks on ravi määratud ning te järgite raviskeemi ja arsti ettekirjutusi. Kui teil siiski esineb ka ravimite võtmisel piiranguid, palun kirjeldage neid vastavates valdkondades. Kui teile on määratud ravimid ja te võtate neid, kuid need põhjustavad kõrvalmõjusid, näiteks peapööritust või kõrvetisi, tuleks vastav asjaolu välja tuua ja kirjeldada 8. küsimuse vastusena. Meenutame, et töövõime hindamise taotluse sisu osa koosneb 7 valdkonnast. Neist 4 esimeses saate kirjeldada kehalisi piiranguid ja 3 viimases vaimseid piiranguid. Kehalise ja vaimse võimekuse hindamise osa algab üldise küsimusega teie tahte kohta. Küsimus kõlab, kas teil on tahet igapäevaelus osaleda. Palun mõelge siin kohal, kas teil on igapäevaelu tegevuste teostamiseks elujõudu,
Kas tunnete indu tegutseda? Kas teil on säilinud tahe elada pereelu? Suhelda sõprade ja tuttavatega? Kas tunnete ennast igapäevaselt hästi ja vaatate lootusrikkalt tulevikku? Oma piirangute kirjeldamise põhirõhk peab jääma valdkondadesse. Antud küsimuses palun piirduge ainult põhimõttelise ja võimalikult lühikese ning konkreetse infoga, mis puudutab igapäevaseks hakkama saamiseks vajaliku tahet ning elujõudu. Oleme jõudnud esimese valdkonnani, valdkond liikumine. Igas valdkonnas on 2-3 küsimust ja valikvastused. Vastused võivad olla kas sisulist laadi, näiteks suudan läbida või liikuda 50 meetrit. Vastuse variandid võivad olla ka raskusastmete loendina. Valige vastuse variant, mis iseloomustab kõige paremini teie tegutsemispiirangute raskusastet. Kas väikeste raskustega, mõõdukate raskustega, suurte raskustega, peaaegu võimatu ning ei. Palun võtke arvesse, et metoodika kohaselt tähendavad piirangute raskusastmed järgmist. Vastuse variant väikeste raskustega tähendab, et piirang ei sega oluliselt igapäevaelu. Vastuse variant mõõdukate raskustega tähendab, et piirang häirib sageli igapäevaelu. Tegevus on selgelt raskemini teostatav kui tervisekahjustuseta inimesel. Vastuse variant suurte raskustega peaaegu võimatu tähendab, et piirang segab oluliselt teie igapäevaelu, esineb väga sageli või pidevalt ja tegevuse sooritamine on peaaegu võimatu või on teostatav ainult kõrvalabiga. Vastuse variant ei tähendab, et piirang segab ja takistab pidevalt inimese igapäevaelu. Tegevust ei ole võimalik sooritada ka abistajaga mitte. Vastuse varianti minu võimekus on muutlik. Kasutage palun juhul, kui tegevus on mõnikord võimalik ja mõnikord mitte. Näiteks haiguse periooditi ägenemise tõttu. Kuid sel juhul palun kirjeldage võimalikult täpselt nii nimetatud häid ja halbu päevi, samuti palun täpsustage piirangute esinemises sagedust. Teie valitud vastust tuleb teil alati täpsustada. Täpsustuseks võivad olla näiteks piirangu iseloom, esinemise sagedus, ajaline kestus, valu iseloom ja tugevus ja nõnda edasi. Iga valdkonna lõpus on täiendav küsimus antud valdkonnaga seotud muude raskuste kohta. Näiteks 1-4 liikumisega seotud muud piirangud. Kus te saate kirjeldada neid raskusi ja piiranguid, mida võtmetegevuste küsimused taotleja hinnangul ei võimaldanud väljendada? Antud küsimuse juures palume meeles pidada, et siin ei ole vaja korrata samu piiranguid või asjaolusid, mis on eelnevate küsimuste all juba kirjeldatud. Kui lisaväärtusega või uut infot ei ole antud valdkonda lisada, jätke see küsimus vastamata. Selles osas küsitakse, kuidas te saate ringi liikuda, treppidel liikuda, takistusi ületada, seisvat ja istuvat asendit säilitada ja vahetada. Selle valdkonna piirangute põhjusteks võivad olla paljud peaajuhaigused, seljaajukahjustused, süveneva kuluga närvisüsteemi haigused, südame-veresoonkonna haigused, lülisamba haigused, puusa- või põlveliigeste kahjustused või kulumine, lihaste või teiste pehmete kudede kahjustused, suhkruhaigus, immuunpuudulikkuse sündroom ja nõnda edasi. Teie käest küsitakse selles osas samuti, kas kasutate liikumiseks abivahendeid. Ja liikumise abivahenditeks võivadki olla. Tuletan meelde, et loetelu ei ole ammendav, vaid käsitleb enam kasutatavaid abivahendeid. Jalaproteesid, elektrilised või käsiratastoolid, kargud, käimiskepid, kõndimisraamid, kohandatud juhtimisega autod, mopeedid, jalgrattad, keha siirdumise ja teisaldamise vahendid, nagu näiteks libistamislauad, tõstukid, kaldteed, kompimis- ja valged kepid,
kätte, jalgade, selja või kaela tugiortoosid ja nõnda edasi. Esimene alaküsimus kõlab liikumine eri tasapindadel. Liikumise all mõistetakse tavatempos mingi vahemaa läbimist samal tasapinnal. Eri tasapindadel liikumise all mõistetakse ebatasasel pinnal käimist, takistuste ületamist ja treppidel liikumist. Palun valige vastus väitele. Suudan raskusteta ringi liikuda ja trepist käia. Te saate valida kas jah või ei. Kui te valisite vastuse ei, avaneb teile alaküsimus. Alaküsimus kõlab, kui pika vahemaa suudate läbida ilma valu, nõrkuse, väsimuse, peapöörituse, õhupuuduse või tasakaalu kaotuseta. Palun võrrelge ennast oma piiranguteta sõbra, pereliikme või kolleegiga, kas jõuate temaga sammu pidada. Kas on juhtunud, et kaaslane peab peatuma teid järele ootama? Kas teile esineb oma tavatempos liikudes hingeldust või näiteks pigistavad tunnet rinnus? Kas olete märganud, et higistate palju juba väikese vahemaa läbimisel? Kui te kasutate abivahendit, siis palun kindlasti kirjeldage, millist ja kuidas. Ja kui te ei saa teile soovitatud või välja kirjutatud abivahendit kasutada, siis kindlasti märkige põhjus, miks te seda kasutada ei saa. Eraldi teemana peaks mõtlema valu peale. Valuhinnang põhineb suures osas inimese enda tunnetusel ja seega peaksite te andma hinnangu, kas teie meelest on teil esinev valu kerge, keskmine, tugev, talumatu. Samuti millal liikumisel valu tekib, kaua kestab ja nõnda edasi. Kui te oskate ka öelda, millise valuga on tegemist, on ka see väga kasulik teave ekspertarstile. Valu võib olla näiteks kiirguv, sähviv, tuikav, tuim, näriv, terav, vahelduv. Ja palun märkige ka info puhkepauside vajaduse kohta. Kas te peate korraks seisma jääma, et hinge tõmmata, või peab pikemalt seisma ja istuma, enne kui uuesti sama vahemaad läbida saaks? Järgmine küsimus kõlab, kas suudate treppidel liikuda ja vajadusel takistusi ületada, näiteks lävepakke, õnnide äärekivisid ja nõnda edasi. Trepist liikumisel eeldatakse, et te astute vaheldumisi vasaku ja parema jalaga, nagu tervisekahjustuseta inimene. Kui te olete suuteline astuma näiteks vasaku jalaga sammu ja siis peate juurde tooma parema jala, ei ole trepil liikumine kindlasti piiranguteta. Ratastooli kasutav inimene, keda abistatakse trepist üles koos ratastooliga, ei ole võimeline trepist liikuma. Seega on tal täielik piirang antud võtmetegevuses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb ebatasasel maastikul või treppidel liikumisel valu seljas või jalgades? Kui tihti see valu esineb? Kui valu esineb, kas mingites tingimustes või mõnel ajal päevast on valu tugevam? Kas valu suureneb mingite tegevuste juures? Kas teil esineb näiteks komistamist tänava äärekivide ületamisel? Kas teil esineb lonkamist? Kas teil esineb liikumisel valurinnus, hingeldamist, ülemäärast higistamist? Kuidas ilmastik või teeolud mõjutavad teie liikumist eri tasapindadel või treppidel? Kas te kasutate trepist liikumisel või ebatasasel maastikul mingit abivahendit? Järgmine alaküsimus on ohutu ringiliikumine. Ohutu ringiliikumise all mõistetakse raskusteta ja turvaliselt, see tähendab ilma tasakaalukaotuseta, kukkumiseta, pearingluseta ning mõistliku ajaga soovitud kohta liikumist. Mõistliku ajal mõeldakse põhimõtteliselt asjaolu, kas te olete võimeline tervisekahjustuseta inimesega sammu pidama.
Ohutu ringliikumise juures on mõeldud luu- ja lihaskonna haiguste ning nägemis- ja kuulmisraskuste poolest ohutut liikumist. Ohutut ringiliikumist võivad takistada nägemisfunktsiooni langus, nägemisulatuse vähenemine, vaateväljade kadu, kuulmislangusest tingitud väljas liikumise piirang, tinnitus, pearinglus, lülisamba kaelaosa liikuvuspiiratus, mille tõttu te pole võimeline pead pöörama ja teie vaateväli on piiratud. Palun valige vastus väitele. Suudan ohutult siseruumides ja väljas ringi liikuda. Kui valisid ei, avaneb võtmetegevuse alaküsimus. Kas suudate ohutult tänaval liikuda sealhulgas kohtadest, kus pole varem käinud? Teine alaküsimus on siin, kas suudate liikuda ohutult siseruumides, sealhulgas ruumidest, kus te pole varem käinud? Kas teil on esinenud väljas liikudes mingil põhjusel tasakaalu kaotust või kukkumisi? Kas olete tasakaalu kaotanud või kukkunud, kuna te ei ole näinud takistust tänaval? Kas olete pidanud tänaval abi küsima, kuna ei kuule või ei näe selgelt ümberringi, kaasa arvatud liikuvaid asju, näiteks autosid? Kuidas te näete väljas paigal seisvaid või liikuvaid objekte? Kas nende piirjooned on selged? Kas te näete silmadega enda ümber toimuvat, ilma et peaksite pead keerama? Kas teil esineb raskusi ümbritseva nägemisega eredas päevavalguses või hämaruses või pimeduses? Kas teil esineb raskusi liiklusmüra kuulmisega kaugusest? Kas teil on esinenud peapööritust väljaspool kodu liikumisel? Või kui sagedasti olete tundnud, et vajate abi väljaspool kodu liikumisel? Järgmine alaküsimus on seismine ja istumine. Seismisel mõistetakse ühel kohal püsimist, vajaduse korral abivahendit kasutades või millelegi toetudeks, näiteks lauale või toolile. Teise inimese abi siin kohal arvestada ei saa. Istumisel mõistetakse käetugedeta toolil istuvas asendis püsimist ja istuvat ja seisvat asendit võib vahetada, ehk seismise vahel võib istuda 2-3 minutit ja vastupidi. Kehaasendi muutmisel mõeldakse ühest kehaasendist teise üleminekut, tegevusi nagu toolilt tõusmine, voodisse pikale heitmine, põlvili või kükki laskumine, püsti tõusmine, kummardumine või muul viisil keha nihutamine. Palun valige vastus väitele. Suudan kehaasendeid säilitada ja vahetada raskusteta ja valu tundmata. Kui valisite ei, avanevad alaküsimused. Kas suudate ühel kohal olla seistes või istudes tundmata valu või väsimust? Kas suudate kehaasendeid vahetada, näiteks püsti tõusta, toolile istuda, kummardada? Kui te asute piiranguid täpsustama, võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb istuvast asendist püsti tõustes mingeid raskusi, näiteks valu? Kas pikema, rohkem kui 30 minutit kestva seismise või istumise juures on teil esinenud valu, pearinglust, jõuetust, vajadust asendit vahetada ebamugavustunde tõttu? Kus täpselt teie kehas või milline probleem tekib, kui peate pikemalt istuma või seisma? Kui tihti teile esineb valu? Kui kaua valu kestab? Ja kas on mingid tegevused, mille tegemisel valu suureneb? Millal ja kui kiiresti valu leeveneb? Kuidas kirjeldaksite oma valu? Kas kummardumine või kükitamine põhjustab teile raskusi? Ja kus ning kuidas need kehas ilmnevad?
Nüüd avaneb viimane ehk et lisaküsimus, mis on iga valdkonna juures ja nagu eelpool mainitud, palun kirjeldage siia asjaolusid, mida te varem ei ole saanud mainida selle valdkonna all. Siia võib näiteks kirjutada, kui te tarvitate käsimüügi valu ravimeid, kui tihti neid kasutate, kuid kui midagi rohkemat lisada ei ole, kui juba eelneva kolme küsimusega öeldud, siis palun jätke see lihtsalt tühjaks. Vajutage salvestaja jätka. Valdkond käeline tegevus. Selles osas küsitakse, kuidas saate käsi sirutada õlgade kõrgusele või peakohale, suuri aga kergeid esemeid haarata ja liigutada ning sõrmedega täpseid liigutusi teha. Palun lähtuge asjaolust, et kui ühe käe tegevust on vaja teise käega toetada, siis ei ole see tegevus piiranguteta. Käeliste piirangute põhjusteks võivad olla peaajuhaigused, lülisambakahjustused, lihashaigused, nendest tulenev liigesjaikus, värin, käte kohmakus, osalised või täielikud käe- või sõrmede amputatsioonid, traumad või tööst tulenevad ülekoormushaigused. Kui te kasutate abivahendeid või teise inimese abi käelistes tegevustes, siis palun kirjeldage seda kõikide nende tegevuste juures, kus te neid kasutate. Käelise tegevuse abivahenditeks võivad olla näiteks ülajaseme või käeproteesid, robotkäed, haaratsid, ülajaseme labakäe või sõrmede tugiortoosid, samuti eriotstarbelised arvutiklaviatuurid ja või hiired. Käelise valdkonna alguses tuleb määrata oma käelisus. Ja küsimus kõlab, kas te olete vasakukäeline, paremakäeline või ei oska määratleda. Kasutage määratlemata vastuse varianti juhul, kui teie käte tegutsemispiirangud ei võimalda juhtivat kätt määrata. Näiteks, kui teil esineb tervise kahjustusest tulenevalt seisund, mille tõttu saate tavapäraseid käelisi tegevusi sooritada hoopis teiste kehaosade abil, ehk näiteks jalgade abil. Ala küsimus 2.1. Kätte sirutamine. Kätte sirutamise all mõistetakse mõlema käe endast eemale sirutamist eri kõrgustele, kätte painutamist õla ja küünarliigesest, kaasa arvatud millegi järele küünitamist või eseme viskamist. Palun valige vastus väitele, suudan raskusteta käsi üles tõsta. Kui te valisite variandi ei, avaneb ala küsimus, kas suudate käsi nii palju tõsta, et näiteks riiulit mingit eset kätte saada. Ja piirangute täpsustamisel võib abi olla küsimustest. Kas te saate mõlemat kätt samale kõrgusele tõsta? Kas te saate tõsta käsi õlgade kõrgusele või kõrgemale? Mis takistab teil mõlemat kätt võrdsele kõrgusele tõstmast? Kus teil kätes, õlaliigestes, küünarliigestes esineb valu või takistus? Kui sagedasti esineb teil käte tõstmisel valu? Kuidas te kirjeldaksite seda valu? Kas te näiteks saate oma köögiriiulitelt toidunõud vaevata kätte? Kas te saate ise oma korteri või kodu aknaid pesta? Kas te saate vajadusel kodus laelambil piirni vahetatud? Järgmine alaküsimus on 2.2. Asjade liigutamine. Asjade liigutamisel mõistetakse nendest kahe käega kinnihaaramist ja soovitud kohta tõstmist vöö kõrgusel, ehk et siis keha ühelt poolelt paremalt poolelt vasakule või vastupidi. Palun valige vastus väitele, suudan kätega raskusteta asju liigutada. Antud võtmetegevuses kirjeldatakse käte jõudu, õla, küünar ja randmeliigeste liikuvust ning kahe käe koostööd. Samuti mõelge palun käte puute, valu ja temperatuuri tundlikkuse muutustele, kui need on olemas. Siin eeldatakse suhteliselt kergete asjade haaramist mõlemat kätt kasutades ja ümberpaigutamist enam vähem vöö kõrgusel. Mitte asjade üles tõstmist põranda tasapinnalt. Siin kirjeldatakse ka käte lükkamistõmbamisliigutustega seotud raskusi, kui neid tehakse keha talje kõrgusel, mitte madalamal. Kui te valisite vastuse variandi ei,
avanevad alaküsimused. Kas suudate tõsta ja liigutada ühe liitrist vedelikuga täidetud anumat? Kas te suudate raskusteta tõsta ja liigutada suurt ja kerget eset, näiteks patja või tühja pappkasti? Palun valige küsimustele vastuse variandid ja seejärel täpsustage valitud vastust kastikeses. Võtmetegevuse piirangute täpsustamisel võib abi olla küsimustest. Kui te kodus süüa teete, kas saate ise potid pannid pliidile panna ja ära võtta? Kui te kallate omale pakist mahla või piimaklaasi, kas esineb raskusi? Kas te saate poes oma kaubad raskusteta korvi ja sealt kassalindile laduda? Mis takistab teil kätega esemete haaramist ja liigutamist? Kas ja kus esineb teil kätes valu, värinat, kohmakust, tuimust? Kas kaelavalu mõjutab kuidagi teie kätega esemete liigutamist? Ja kuidas te kirjeldaksite valu? Kas on mingeid tegevusi, mille juures valu suureneb või takistus suureneb? Järgmine alaküsimus on 2.3 käteosavus. Käteosavuse all mõistetakse sõrmede ja randmete liikuvust ja jõudu, võimet käsi randmest pöörata sisse ja väljapoole ning käte ja sõrmede täppisliigutusi, mis siis on väikeste asjade haaramine, hoidmine ja sõrmitsemine. Tähtis on märkida käte värisemise kohta ja täpsustada, millistes tegevustes teil seda esineb, ja kui sageli. Kuna antud küsimus on suhteliselt lai, siis palun kirjeldage võimalikult täpselt oma sõrmede ja labakätte kasutamise piiranguid ja kahe käe koos kasutamise võimekuse langust, kui teil seda esineb. Palun valige vastus väitele, suudan raskusteta käsi ja sõrmi kasutada. Valisite vastuse variandi ei, siis avanab teile alaküsimus. Kuidas saate käsi ja sõrmi kasutada? Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest, kas ja millised on teil labakätte ja sõrmede kasutamisel erinevused vasaku ja parema käe vahel? Kas teil esineb labakätes või sõrmedes valu? Kas teil esineb käte kohmakust, kas esemed ei püsi käes? Kui tihti tekib ja kui kaua püsib valu, kohmakus, värin või muu selline piirang labakätes ja või sõrmedes? Kui tugevasti teile enda hinnangul käed värisevad? Kas mõned töised või kodused tegevused jäävad labakäte või sõrmede piirangute pärast tegemata? Kas sõrmed on ajuti turses, tuimad või nõrgad, kisuvad krampi? Kui, siis millal ja millistes tegevustes? Kas on mingi tegevus käeline, mida te ei saa üldse teha või mille tegemisel valu või piirang suureneb? Kuidas te näiteks saate poes pangakaardi kasutamisega hakkama või sularaha rahakotist välja võtmisega? Viimane küsimus on lisaküsimus, ehk et 2.4 käelise tegevusega seotud muud piirangud. Taaskord. Kui te olete eelnevalt oma käelise tegevuse piirangud kirjeldanud, palun vajutage salvestaja jätka. Ja me saame siirduda kolmandasse valdkonda. Valdkonna pealkiri, teabe edaseandmine ja vastuvõtmine. Selles osas küsitakse, kas te saate suhelda arvestades oma nägemise, kuulmise ja kõnelemise ning sõnumite edaseandmise ja vastuvõtmise võimekust. Kui kasutate suhtlemiseks abivahendeid või teise inimese abi, palun kirjeldage seda vastava tegevuse juures. Kui teile on määratud suhtlemise hõlbustamiseks mingi abivahend, aga te ei saa seda kasutada, palun kirjeldage, kui sageli ja pikalt sellised perioodid esinevad ning kas te enda hinnangul olete sel perioodil täiesti välismaailma sõnumitest ära lõigatud. Näiteks. Palun pange kirja perioodid, kui kuuldeaparaadi kasutajal esineb kõrvapõletikku ja ta ei saa oma kuuldeaparaati kasutada või kuuldeaparaat on näiteks remondis. Suhtlemise abivahenditeks võivad olla näiteks prillid, luubid, lugemistelerid, suurendavad video või muud süsteemid, taktiilkirjas materjalid,
kuuldeaparaadid, kuulmisbrillid, helivõimendid, elektroonilised lähisuhtluse abivahendid ehk dialoogiseadmed, alternatiivse kommunikatsiooni abivahendid ehk kommunikaatorid ja nõnda edasi. Silmahaigustest põhjustatud enamlevinumad nägemishäired võivad olla nägemisteravuse ja või kontrastitundlikkuse alanemine, topeltnägemine, vaatevälja hägustumine, udused laigud, nägemislangus kaugele ja lähedale. Lühi- ja kaugnägevus on tavaliselt prillidega kompenseeritud ja sel juhul loeb ekspertarst teie piirangu abivahendiga kompenseerituks. Kõrvahaigustest põhjustatud enamlevinumad kuulmishäired on kuulmisnõrkus, kurtus, kuulmislangus, heliteristamise häire, distantsilt kuulmise häire, tinnitus ja nõnda edasi. Enamlevinumad kõnehäired võivad olla hääldushäired, hääle kasutamise häired, neelamishäired, kõnevoolavushäired, nagu näiteks kogelus, või mingit muud laadi neuroloogilised kõnehäired. Mõelge oma võimekuse peale suhelda sõprade, töökaaslaste või lähedastega, suhtlemise kohta telefoni teel või sotsiaalvõrgustike kasutades. Avalikes kohtades teenuste kasutamise kohta, kus on vajalik enese väljendamine, kõneldes või kirjutades abi küsimise kohta võõrastelt ja nõnda edasi. Kirjalikus kõnes väljendumise hulka kuuluvad ka näiteks ankeetide, maksekorralduste, täitmine, avalduste esitamine ning kirjade kirjutamine. Siinkohal palun ärge kirjeldage psüühikahäirest või intellektipuudest tulenevat teabevahetamise raskust, keeleoskuse puudumise tõttu tekivad suhtlustakistust või vaimse tervise probleemidest tingitud kõnelemise takistust, näiteks kontakti loomise kartust. Neid piiranguid te saate kirjeldada vaimse valdkonna 7. Osas ehk et suhtlemise valdkonnas. Esimene alaküsimus 3.1. Teabe edasiandmine. Teabe edasiandmisel mõistetakse kõnelemise ja kirjutamise teel suhtlemist. Teavet võib muuhulgas edasi anda viiplemise, trükkimise ja nii edasi abil. Siin kirjeldage enese väljendamise võimekust teiste inimestega suhtlemisel, ehk enda arusaadavaks tegemist erinevate sõnumite edastamisel, kõnelemist ja võimet end kirjutades arusaadavaks teha. Kui teil on nägemislangus, palun mõelge, kas teile on silmaarsti poolt teostatud näiteks vaateväljade uuring ning kas selle uuringu tulemus on ka tervise infosüsteemis leitav. Palun valige vastus väitele, suudan teiste inimestega raskusteta kõneleda ja kirjalikult suhelda. Kui valisite vastuse variandi ei, avaneb alaküsimus. Kas suudate teisele inimesele edasi anda lihtsa teabe? Valige vastus ja palun täpsustage kastikeses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb hääldushäireid, näiteks ühe või mitme hääliku hääldamisel? Kas teil esineb pidevalt suu lahtiolekut? Kas teil esineb suu hingamist, mis muudab kõne teistele inimestele ebaselgeks? Kas teil esineb nasaalset ehk ninakõnet, kas see muudab teie kõne tervikuna ebaselgeks? Võtmetegevuse nägemispiirangute täpsustamisel võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb vaatevälja kitsenemist, ebaühtlast vaatevälja, tumedaid alasid vaatamisel? Kas teil esineb kujude vormide detailide eristamisel häired? Näiteks, kas on raske aru saada kontrastsetest piirjoontest ja kujutisi teineteisest eraldada? Kas teil esineb raskusi silmade kohanemisel valgustaseme muutusega? Kas teil esineb raskusi kauguste hindamisel? Kas teil esineb ruumilise nägemise raskusi? Kas ja kui tihti esineb silmapõletikke? Järgmine küsimus, 3.2. Teabe vastuvõtmine.
Teabe vastuvõtmise all mõeldakse erinevate sõnumite vastuvõtmist. Arvestatakse teie võimet teiste inimeste edastatavaid sõnumeid vastu võtta kuulmise teel ja kirja pandud lugedes. Siin kirjeldatakse võimekust vastu võtta sõnumeid, kuid eelkõige puudutab see kuulmist ja kirja pandu lugemist. Kirja pandu all võib mõista ka sümboleid, jooniseid, mõistekaarte või piltjuhendeid. Kui teil kuulmislanguse tõttu on vajadus paluda pidevalt korrata öeldut või takistab suhtlemist taustmüra, palun märkige seda siin kohal. Kui teil on kuulmistakistus, palun mõelge, kas teile on teostatud kõrvaarsti poolt kuulmisuuring. Kas on olemas paberil audiogramm ja kas audiogrammi tulemused on laetud ka audioloogi poolt tervise infosüsteemi? Kui teil on olemas paberil audiogramm, palun laadige see üles teise sammu juurde dokumendid eraldi failina. Seejärel valige vastus väitele, suudan raskusteta öeldud kuulda ja kirja pandud lugeda. Kui valisite vastuse variandi ei, avanevad alaküsimused. Kas kuulete ja või saate teise inimese huultelt lugeda lihtsat teavet? Kas näete lugeda suures kirjas trükitud teadet? Suure kirja all mõistetakse tavaliselt ajalehe ja raamatukirjas suuremat teksti, mille kirja suurus on vähemalt 14. Palun valige küsimustele vastused ja täpsustage kastikestes. Võtmetegevuse piirangute täpsustamisel võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb raskusi helide tajumisel? Või toonide kõrguste eristamisel. Kas teil esineb raskusi helidest arusaamisel, eriti kui on mitu müraallikat, näiteks keegi räägib ruumis ja avatud aknast kostab liiklusmüra? Kas teil esineb raskusi heliallika asukoha määramisel, ehk kas heli tuleb alt, ülevalt, vasakult või paremalt? Kas teil esineb raskusi kõne ja kõneleja eristamisel, kui korraga räägivad mitu inimest? Kas teil esineb tinnitust, peavalusid, mis takistavad teabe vastuvõtmist? Kui tihti ja kui pikalt antud piirang teid segab? Lisaküsimus 3.3 teabavahetusega seotud muud piirangud palun taaskord mõelda sellele, kui olete eelnevalt saanud kõik vastava valdkonna piirangud loetleda, siis jätke see kastike tühjaks. Vajuta salvestaja jätka. Ja siirdume järgmise valdkonna juurde, mis on ühtlasi kehaliste piirangute viimane valdkond, valdkond 4, teadvusel püsimine ja enesehooldus. Selles osas küsitakse, kas ja kui tihti teil esineb minestust ja teadvuse häireid. Kas ja milliseid raskusi on teil soole ja põie kontrollimisega? Ja kas te saate raskusteta süüa ja juua? Kui kasutate soole ja põie kontrollimiseks või söömiseks ja joomiseks abivahendeid või teise inimese abi, siis palun kirjeldage seda iga vastava tegevuse juures. Soole ja põie kontrollimist hõlbustavad abivahendid võivad olla näiteks uriini ja fekaali kogumise vahendid, uriini suunamise vahendid, naha kaitse ja puhastusvahendid, uriini absorbeerivad mähkmed ja sidemed ja nõnda edasi. Söömise ja joomise abivahendid võivad olla näiteks eriotstarbelised söögiristad ja joogikõrred, kruusid, taldrikud, kausid ja nõnda edasi. Enesehooldusega seotud abivahendid võivad olla näiteks tualetiistmete tugikäsipuud, tualetiistmed ja toolid, tuši- ja vanniistmed ja toolid, tualetpaberi haaratsid, traheostoomi abivahendid ja nõnda edasi. Alaküsimus 4.1. Teadvusel püsimine. Teadvusel püsimise all mõistetakse tavapärast virgeseisundit ja kontaktivõimet ärkvelolekus. Selles osas küsitakse teadvushäirete esinemise kohta, mille põhjused võivad olla väga erinevad. Näiteks epilepsia, madalast või kõrgest veresuhkrust tingitud teadvushäired, südamerütmihäiretest tingitud teadvuse kadu, ehk tegemist on seisundiga, mille inimene ei ole võimeline ümbritsevast aru saama.
Siia ei kuulu ja palun ärge loetlege pearinglusest põhjustatud halba enesetunnet, ravimite tarvitamisest või magamatusest tingitud uimasust, nägemishäiretest tingitud kujutiste udusust, pearinglust või pinge peavaludest põhjustatud vajadus silmi kinni hoida. Kõiki neid raskusi saate kirjeldada nendes võtmetegevustes või küsimustes, kus antud piirangud tegevuste teostamist segavad. Palun valige vastus väitele, püsin teadvusel raskusteta. Kui valisite vastuse variandi ei, avaneb alaküsimus, kui tihti teil esineb teadvushäireid. Valige vastuse variant ja täpsustage vastust kastikeses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kuidas te kirjeldaksite oma seisundit enne ja pärast teadvuse kaotust? Kui sagedasti teil esineb teadvuse kaotust või hägunemise hoogusid? Kas on olemas mingi situatsioon, ese või koht, mis teil seostub teadvuse kaotuse tekkimisega? Kui kaua teie teadvuse kaotuse hood kestavad? Kas te olete ennast vigastanud teadvuse kaotuse käigus? Kui, siis kuidas? Järgmine alaküsimus on 4.2. Tualettruumi toimingud. Tualettruumi toimingutel mõeldakse põie ja soole kontrollimise võimet, sealhulgas abivahenditega seonduvaid probleeme, nagu sagedasem riiete määrdumine ja nende vahetamise vajadus. Vastamisel palun arvestage mähkmete või kogumisseadmete kasutamisega, väikeste leketega, mis küll ei nõua riiete vahetamist, kuid segavad inimese igapäevaelu, samuti soole või põie sisu peetusega, ehk et kinnisusega. Siin osas kirjeldatakse raskusi, mis teil võivad soole ja põie kontrollimisega seotud olla. Nii seda, kui põis või soole ei pea, aga ka seda, kui on tõsiseid häireid väljutamisega, näiteks kõhukinnisus ja sellega seotud valulikkus. Enam levinumateks tualettruumi toimingute piiranguid põhjustavateks seisunditeks võivad olla seljaajutraumad ja kahjustused, peaajuhaigused, sooltehaigused, kuseteedehaigused. Kui te kasutate omavahendites soetatud abivahendeid, siis palun tooge need kindlasti siin kohal välja, sest omavahendites soetatud abivahendid ei kajastu teie terviseandmetes. Palun ärge kirjeldage siin liikumise aeglusest tingitud probleemi, mis takistab teil õigel ajal WC-sse jõudmast. Aeglast liikumisvõimet saate kirjeldada esimeses valdkonnas liikumine. Palun valige vastus väitele, suudan raskusteta kontrollida oma soolt ja põit. Kui valisite vastuse variandi ei, avaneb alaküsimus. Kas teil esineb põie või soole kontrollimisega raskusi? Valige vastuse variant ja täpsustage kastikeses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb tualetitegevustega seoses valu või muid piiranguid? Küsimus puudutab urineerimist ja roojamist, mitte näiteks tualetipotile istumisega seotud valu seljas. Kas või kui tihti teil esineb kõhulahtisust või kõhukinnisust? Kui kaua see olukord kestab? Kuidas või millest te abi saate? Kas teil esineb uriini või roojaleket? Milliseid kaitsevahendeid te kasutate ja kui sagedasti te peate neid vahetama? Kas teil on esinenud probleeme teiste inimestega ebameeldivate kehavedelike lekkest tulenevate lõhnade tõttu? Kas te kasutate hügieeni või kaitsevahendeid, mida soetate ise ja mis ei kajastu terviseandmetes retseptina? Järgmine alaküsimus, 4.3. Söömine ja joomine. Söömise ja joomisel mõistetakse etteantud toidu iseseisvat söömist ja joomist, kasutades vajaduse korral selleks ette nähtud abivahendeid. Söömise ja joomise piirangute põhjuseks võivad olla erinevad pea- ja kaelapiirkonna probleemid, rasked seedeorganite häired, pea- või seljaajutraumad, lihashaigused, ja nõnda edasi. Siin osas kirjeldatakse võimekus suuga toitu haarata, mäluda ja neelata.
Kui teil on raske kätetegevuse häire, mille tõttu on takistatud toidu ja joogi suhu viimine, siis palun mainige seda antud võtmetegevuses. Kui te vajate pehmet toitu või toidu püreestamist, palun kirjeldage, kuidas te pehme toidu söömisega hakkama saate ja mis põhjusel te ei saa tavatoitu süüa. Erihaigustega kaasnevat isulangust, dieetide vajadust ja toiduallergiaid palun ärge kirjeldage selle võtmetegevuse all. Nimetatud piiranguid saate kirjeldada 9. Küsimuses muud tervisehäired. Palun valige vastus väitele, suudan süüa ja juua ilma raskusteta. Kui valisite vastuse varianti ei, avanevad alaküsimused. Kas suudate panna toitu ja jooki omale suhu, ilma et teine inimene peaks teid aitama? Kas suudate mäluda ja neelata vabalt? Valige vastuse variandid ja täpsustage kastikestes. Võtmetegevuse piirangute täpsustamisel võib abi olla küsimustest. Kas ja milline on vajalik abi toidu suhu panemisel? Kas teil esinevad raskused toidu suhu viimisel, suu avamisel ja sulgemisel või veel mingis muus tegevuses? Kas teil esineb raskusi ainult söömisel või ka joomisel? Kas suudate juua tavalisest klaasist või tassist või vajate joogi manustamiseks mingit abivahendit, näiteks kõrs? Kas teil esineb toidu manustamisel mingeid tõsiseid häireid, näiteks kõrvetisi, iiveldust või oksendamist? Kas mäludes või neelates esineb ebamugavust või valu? Kas söömine võib kutsuda esile oksendamist? Kas teil esineb kõhuvalusid, kui tihti ja pikalt need kestavad? Kuidas iseloomustaksite oma kõhuvalu? Kramplik, painav, tuim, terav, lõikav? Kas kui tihti ja millise toidu puhul esineb toidu kurku minemist? Alaküsimus 4.4. Teadvusel püsimine ja enesehooldusega seotud muud piirangud. Siin kohal on erisus kõikide teiste valdkondade lisaküsimustest. Erinevalt teiste valdkondade lisaküsimustest, kus lisaküsimuse all kirjeldatakse sama valdkonna lisaraskusi, palun kirjeldage selle lisaküsimuse all eraldi teemana enda riietumise, pesemisega ja kehaosade hooldusega seotud piiranguid. Enesehoolduse toimingutes võivad piiranguid põhjustada pea- ja seljaaju kahjustused, liigeshaigused, nägemislangus, intellekti- ja psüühikahäired. Antud küsimuses saate kirjeldada ka oma nahahaigusega seotud piiranguid, näiteks põletikke või muud sellist, mis raskendavad teil enesehooldust. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas teil esineb raskusi hügeenitoimingutes, näiteks vanni minekul ja sealt väljumisel, duši alla minekul ja sealt väljumisel, kraanikausi juures enda pesemisel? Kui vajate abi nendes tegevustes, siis mis osas ja kes teid päeviti aitab? Kas teil esineb raskusi erinevate kehaosade pesemisel? Milliste kehaosade pesemisel on teil raskusi, näiteks hammaste, pea, selja, kogu keha, käte või jalgade? Kas teil esineb raskusi riiete selgapanekuga või äravõtmisega? Milles need raskused väljenduvad? Kas teil esineb raskusi pea kammimisel või juuste hooldamisel? Milles need raskused väljenduvad? Kas teil esineb raskusi sõrme või varbaküünte hooldamisel või lõikamisel? Milles raskused seisnevad? Kui kasutate enesehoolduses teise inimese abi, palun kirjeldage, milles abistaja roll seisneb. Palun valige salvestaja jätka. Alates viiendast valdkonnast palun kirjeldage teile esinevaid vaimse tervise häireid, mis võivad põhjustada piiranguid paljude igapäevaelus vajalike tegevuste sooritamisel. Vaimse tervise häired võivad olla psüühikahäired, psüühilised haigused ja vaimu või intellekti puuded.
Enamlevinud psüühilised haigused on meeleoluhäired, näiteks depressioon ehk masendus, psühhootilised häired, näiteks skisofreenia ja ärevushäired, näiteks paanikahäire, foobiad. Lisaks vaimse tervise häiretele võivad kaasuvalt vaimsete funktsioonide häired põhjustada mitmed neuroloogilised ja muud rasked haigused. Nende haiguste tulemusena võivad olla häiritud mälu, käitumine, orienteerumine ajas ja kohas ja isikus, uni, tähelepanu koondamine, emotsionaalsuse kontrollimine, mõtlemisprotsessid, keeruliste liigutuste järjestamine. Palun mõelge vastamisel ka oma motivatsiooni ja energia, samuti meeleolu languste peale. Vaimse tervise häiretega taotlejate tegutsemisvõime kohta saavad tihti terviseandmetele lisaks infot anda taotlejaga tegelevad rehabilitatsiooni või tervishoiu spetsialistid. Näiteks psühholoog, tegevusterapeut, logopeed, eripedagoog, sotsiaaltöötaja ja nõnda edasi. Kui teie piirangutega, kas tegelevad või on tegelenud lisaks arstidele ka eelnimetatud spetsialistid ning kui nendelt oleks võimalik saada hinnanguid, palun laadige need hinnangud oma tervise seisundi kohta üles teise sammu juurde dokumendid eraldi failina. Valdkond 5. Õppimine ja tegevuste sooritamine. Selles osas küsitakse, kuidas te suudate omandada uusi oskusi ja neid kasutada, oma tegevusi planeerida ja sooritada. Vastamisel palun arvestage motivatsiooni ja energiaga, emotsioonide kontrollimise võimega, meeleolulangustega, ajast, kohast ja oma isikust arusaamise võimega, tähelepanu kinnitamise ja hoidmise võimega. Alaküsimus 5.1. Tegevuste õppimine. Tegevuste õppimisel mõistetakse võimet selgeks õppida ning teha lihtsaid ja keerulisi igapäevategevusi. Lihtsad tegevused koosnevad ühest kahest osast, näiteks telekanali vahetamine puldi abil, põranda pühkimine, toidunõude lauale asetamine. Keeruline tegevus aga koosneb mitmest järjestikusest osast, näiteks poest toidu ostmine ja toidu valmistamine, pesuvahendite ostmine ja pesumasina kasutamine, pangaautomaat ja mobiiltelefoni kasutamine. Antud valdkonnas palun ärge kirjeldage õpiedukusega seotud raskusi koolis käies, näiteks konkreetseid raskusi võõrkeele või matemaatika õppeaine omandamisel. Siiski, kui te ei õpi või ei ole õppinud tavakoolis, palun pange kirja info eri- või abikoolis õppimise kohta, kuna antud teave aitab ekspertarstil langetada otsust taotleja õppimisvõime kohta. Õppimisega seotud piiranguid tekitavad põhiliselt intellektipuue, vaimne alaareng, psüühilised haigused, psüühikahäired, neuroloogilised haigused. Palun valige vastus väitele, suudan raskusteta selgeks õppida ning teha lihtsamaid ja keerulisemaid igapäevategevusi. Vastuse valimisel palun mõelge koos õppimisele kuuluvale ajale. Kui teil kulub näiteks lauakatmise või pangaautomaadi kasutamise õppimiseks mitu nädalat või kuud, on kindlasti tegemist raske või täieliku piiranguga. Oluline oleks siin kohal kirjeldada, kas te olete võimeline aru saama selgitusest või tuleb alati teile täpselt ette näidata, mida ja kuidas teha. Palun mõelge, kas teil on vaja korrata eelnevalt õpitu üle. Kas te mäletate, mis on teile õpetatud? Kui valisite vastuse variandi ei, avanevad alaküsimused. Kas suudate õppida selgeks lihtsaid tegevusi? Kas suudate õppida selgeks keerulisi tegevusi? Palun valige vastuse variandid ja täpsustage kastikestes. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla järgnevatest küsimustest. Kas te kord selgeks õpitud tegevust mäletate ja oskate iseseisvalt teha ka näiteks järgmisel korral? Kas te vajate kellegi abi näiteks poeskäigu planeerimisel ja kui siis miks? Kas te saate oma raha kasutamisega ise hakkama või vajate kellegi abi? Kui te vajate abi raha kasutamisel näiteks arvete maksmisel, ostude eest tasumisel, siis palun kirjeldage, mida täpselt on raske teha.
Kas te oskate aru saada, millal näiteks oleks vaja toitupoest juurde tuua või oma tuba koristada? Kas teil esineb raskusi oma riiete määrdumisega märkamisel ja pesumasina kasutamisega? Kas pliidi sisse-välja lülitamisega toidu tegemiseks või toidu soojendamisega mikrolaineahjus saate ise hakkama? Kui te peate arsti juurde minema, kas vajate kedagi, kes tuletaks meelde päeva, kellaaega ja arsti nime? Alaküsimus 5.2. Tegevuste alustamine ja lõpetamine. Tegevuste alustamise ja lõpetamise all mõistetakse võimet planeerida, loogilises järjekorras teoks teha ja tulemuslikult lõpetada igapäevaseid tegevusi. Vastamisel palun arvestage, kas teil esineb raskusi mälu ja keskendumisvõimega ning kui palju teil on tegevuste alustamiseks ja lõpetamiseks tahet, energiat ja motivatsiooni. Palun valige vastus väitele, saan raskusteta igapäevategevustega hakkama. Kui te valisite vastuse variandi ei, avaneb ala küsimus. Kas suudate ise märgata igapäevategevuste vajadust ja neid kavandada, alustada ja lõpetada? Valige vastuse variant ja täpsustage kastikeses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas te vajate kõrvalabi igapäevaselt ja pidevalt või teatud perioodidel ja teatud tegevuste juures? Kas teile peab keegi kõrval seisja ütlema, et tuleb pesema minna või kui soojalt riidesse panna, kui ilm on külm, ravimeid õigel ajal võtta ja nõnda edasi? Kas teil on piisavalt tahet igapäevaste asjade tegemiseks? Kui tihti te tunnete, et ei soovigi midagi teha ega kellegiga suhelda? Kas teil on raskusi ühele asjale keskendumisega ja või liigub tähelepanu kergesti teistele asjadele, mistõttu alustatud tegevust ei saa lõpetatud? Kas te saate oma laste või vanemate eest hoolitsemisega ise hakkama või kui ei, siis mis osas vajate abi ning kui tihti? Lisaküsimus 5.3. Siin kohal palun ärge korrake eelpool kirjeldatud piiranguid. Vajutage salvestaja jätka ja liigume järgmisesse valdkonda, valdkond 6, muutustega kohanemine ja ohutajumine. Selles osas küsitakse, kas te saate emotsionaalse pingeta ning liigset ärevust tundmata väljaspool kodu liikuda, oskate hinnata ohuolukord igapäevaelus ja kohaneda muutustega. Kui te kasutate teise inimese abi, siis palun kirjeldage seda vastava tegevuse juures. Piiranguid antud valdkonnas võivad põhjustada erinevad vaimse arengu häired, keskendumist pärssivad seisundid, neuroloogilised haigused, ajukahjustused, teatud kõrvaltoimetega ravimite kasutamine ja nõnda edasi. Tähelepanu ning kontsentreerumisvõimet võivad oluliselt halvendada ka näiteks raske depressioon ning psühhoosiga kulgevad haigused, samuti mäluhäired. Raskused võivad olla seotud ajast ja kohast arusaamisega, mäluga või meelepetetega, orienteerumistaju, suunataju, ajataju häiretega. Ja võtmetegevuste küsimustele vastates palun mõelge ka sellele, kas teil esineb või on esinenud, näiteks püsivad kurbuse või lootusetuse tunnet, alanenud meeleolu, elurõõmu kadumist, energia vähenemist, väga kiiret väsimist, masendusmeeleolusid, mis kestavad suurema osa päevast, kurnatust või energiapuudust, unetust või unisust vastupidi päeva ajal, otsustusvõime puudulikkust, pidevaid mure, hirmu või paanikatundeid või alalist emotsionaalset pinges olekut. Alaküsimus 6.1. Väljas käimine. Väljas käimisega seonduva emotsionaalse ja vaimse pinge all mõistetakse ärevuse, ebamugavuse või hirmu tundmist väljaspool kodu liikumisel. Raskused võivad olla seotud ka ajast ja kohast arusaamisega, mäluga või meelepetetega. Palun valige vastus väitele, suudan väljas käia emotsionaalse või vaimse pingeta. Kui valisite vastuse variandi ei, avanevad võtmetegevuse alaküsimused. Kas saate ilma vaimse emotsionaalse pingeta ja ärevust tundmata kodust lahkuda,
ja minna teile tuttavatesse kohtadesse. Ja teine küsimus, kas saate ilma vaimse emotsionaalse pingeta ja ärevust tundmata kodust lahkuda ja minna teile tundmatutesse kohtadesse? Valige vastuse variandid ja täpsustage kastikestes. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas ja kui tihti tekib teil hirm eksimise ees või lihtsalt segadus, kui peate kodunt väljuma? Kuidas te kirjeldaksite oma hirmutunnet? Kas kodust väljaminek kutsub teise esile ärevuse või paanikahoo? Kuidas see teil väljendub ja kui pikalt kestab? Kui olete ärritunud, kas saate iseseisvalt ja üksinda rahuneda või vajate kellegi abi? Kas olukord on parem, kui keegi kaasa tuleb? Kuidas see teid aitab? Kas teil esineb hirmu võõraste inimestega ühes ruumis viibimise ees? Kas teil on esinenud olukordi, kus olete unustanud, kuidas korduvalt käidud kohta minna? Kas teil on esinenud olukordi, kus te ei tea, kuidas leida koduteed, millist ühistranspordi sõidukit kasutada või kui olete sõidukilt maha tulnud ja ei oska kohe aru saada, mis suunas asub kodu? Selles alaküsimuses palun ärge kirjeldage kehalisi piiranguid, mis näiteks tulenevad teie seljavalust või kättekohmakusest. Neid me saame kirjeldada kehaliste piirangute valdkondades. Alaküsimus 6.2. Riski või ohutajumine. Ohutajumisel mõistetakse arusaamist sellest, millised igapäevategevused võivad teie enda või teiste tervisele ohtlikud olla ja käitumist selliselt, et ohtlike olukordi ei tekiks. Palun valige vastuse variant väitele, suudan ohutult sooritada igapäevategevusi ja aru saada liiklusest tingitud ohtudest. Selles võtmetegevuses mõelge selle peale, kas te olete võimeline iseseisvalt aru saama igapäevategevuse ohtudest. Näiteks ohtudest, mis võivad esineda elektriliste kodumasinate kasutamisel majapidamises, veekeetmisel, teravate tööriistade kasutamisel, aia- või remonditöödel ja nõnda edasi. Võimekust ohust aru saada võivad mõjutada erinevad vaimse arengu häired, neuroloogilised haigused, ajukahjustused, teatud kõrvaltoimetega ravimite kasutamine. Mäluhäirete kirjeldamisel on oluline, kui saate märkida, kas teil on raskusi nii nimetatud lühimälu või pikaajalise mäluga. Palun ärge kirjeldage siin kohal hajameelsusest tingitud väikseid õnnetusi ja nendega seotud ohte, näiteks tähelepanu hajumisel sõrmelõikamist, kui te tükeldate juurvilju. Kui te vajate igapäevaste tegevuste sooritamiseks teise inimese pidevat järelvalvest, on tegemist täieliku tegutsemispiiranguga selles küsimuses. Palun mõelge ka oma võimekuse üle liikuda linnas või asulates, looduses, metsas või rabas. Võimekuse üle kasutada iseseisvalt koduseid majapidamismasinaid ja tööriistu. Kui te valisite vastuse ei, avaneb võtmetegevus alaküsimus, kas vajate ohu vältimiseks kedagi enda kõrvale. Valige vastuse variant ja täpsustage kastikeses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas te suudate meenutada vajadusel, kuidas käsitseda elektrilisi majapidamisriistu või vajate selleks igal kasutuskorral kellegi abi või uuesti juhendi lugemist? Kas te tajute ohuna esemaid või situatsioone, näiteks terava noa kasutamisel, lahtise tulega talitamisel, tulise veega toimetamisel ja nõnda edasi? Kas teil on juhtunud, et toitununeb valmistamise ajal pliidile? Kui sageli te tunnete, et tähelepanu on eelnevalt tehtud asjalt hajunud ja kas oskate öelda, mis hajutas teie tähelepanu? Kas te oskate aru saada ja vältida näiteks riknenud toidusöömist? Kas te saate aru, et väljas liiklemisel peab jälgima autosid, ühissõidukeid, valgusfoore, jalgrattureid? Kas on raskusi kõige korraga tähele panemisega? Ja kui siis milliseid? Kas teil esineb paanikatunnet, ärevust või hirmu mingite koduses majapidamises leiduvate seadmete kasutamise ees, näiteks tolmuimeja või kohvikeetja osas?
Alaküsimus 6.3. Toimetulek muutustega. Muutustega toimetuleku all mõeldakse kohanemist igapäeva harjumusi segavate, ootamatute olukordadega. Palun valige vastus väitele, saan raskusteta hakkama muutustega igapäeva elus. Antud võtmetegevuses küsitakse, kuidas taotleja saab hakkama igapäeva elus ette tulevate muutustega. Võtmetegevuse piiranguid võivad põhjustada ajukahjustus, õppimishäire, erinevad autismispektrihäired, ärevushäired, psühhoosid ja nõnda edasi. Palun mõelge vastamisel asjaolule, kas tunnete ennast olevat mingis stressisituatsioonis ja kirjeldage, milliseid reaktsioone see teis esile kutsub, kui on tegemist muutusega. Kui valisite vastuse ei, avaneb võtmetegevus alaküsimus, kas tulete toime muutustega oma igapäevaelus. Valige vastus ja täpsustage kastikeses. Võtmetegevuse piirangute täpsustamisel võib abi olla küsimustest. Kas te tunnete, et olete mingil põhjusel pidevalt pinges? Mis oleks peamine põhjus? Kuidas teile mõjub näiteks kellegiga kohtumise aja ettepoole tõstmine? Kas teis võib tekkida ärevus, viha või mingi muu tunne? Kas te saate tekkinud ärevusest isejagu või vajate kellegi abi? Kas enamus muutusi kutsuvad teis esile murelikkuse? Kas teil võivad tekkida muutuste tõttu unehäired või muud ärevuseilmingud? Kuidas te reageerite, kui näiteks sõber või tugiisik tuleb planeeritust varem või hiljem? Kui teie rong või buss ei tule õigeaegselt, mis tundeid see teist tekitab? Kui hommikul muudetakse ootamatult tööülesandeid, kuidas reageerite? Kas võib tekkida ärevus, paanika, õhupuudus? Kas sellised situatsioonid ajavad teid nutma, teevad vihaseks või tekitavad veel mingeid reaktsioone? Ja kui kiiresti need tunded üle lähevad? Lisaküsimus 6.4. Muutustega kohanemise ohu tajumisega seotud muud piirangud. Siin kohal palun ärge korrake eelpool kirjeldatud piiranguid. Vajutage salvestaja jätka. Ja siirdume viimasesse valdkonda, ehk valdkonda 7, suhtlemine. Selles osas küsitakse, kas teil esineb raskusi tuttavate või võõraste inimestega suhtlemisel ning kuidas saate hakkama suhtlust nõudvates olukordades. Kui kasutate teise inimese abi, siis palun kirjeldage seda kindlasti vastava tegevuse juures. Alaküsimus 7.1. Suhtlemisega hakkama saamine. Inimeste vahelise suhtlemise all mõistetakse valmisolekut inimestega kohtumiseks, tuttavate ja võõrastega suhtlemiseks. Valige vastus väitele, saan suhtlemisega hakkama, tundmata liigset ärevust või hirmu. Siin küsitakse teie võimekuse kohta suhelda teiste inimestega näost näkku, telefonitsi, Skype'i või muu sellise teel. Enam levinumad seisundid ja haigused, mis põhjustavad suhtlemistakistusi, on autismispektri häired, psüühikahäired, psüühilised haigused ja erinevad ajukahjustustest tulenevad piirangud. Suhtlemispiirangud põhjustav ärevus või hirm võib olla normaalsetest reaktsioonidest tugevam. Võib kutsuda teis esile ka märgatavaid kehalisi reaktsioone, näiteks liigset higistamist. Vastuse varianti valides palun mõelge, kuidas saate hakkama näiteks ühistranspordi kasutamisega, asjaajamisega pangas, postkontoris või mõnes muus ametiasutuses, kollektiivis töötamisega, poes käimisega, naabrite ja pereliikmetega suhtlemisega. Kui valisite vastuse varianti ei, avanevad võtmetegevuse alaküsimused. Kas saate tuttavate inimestega kohtuda, tundmata liigset ärevust või hirmu? Kas saate võõraste inimestega kohtuda, tundmata liigset ärevust või hirmu? Valige vastused ja täpsustage kastikestes. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas inimestega suhtlemine tekitab teist tugevat ärevust või hirmu? Kas pereliikmetega suhtlemine tekitab teist stressi? Miks? Kuidas te sellest üle saate?
Kuidas kirjeldaksite oma olukorda, kui teil tekib hirm? Kui kiiresti see seisund möödub? Kas teil esineb hirmu, mida teised inimesed teist näiteks mõelda võivad? Kas tunnete vahel, et ei oska ennast väljendada ja teised ei saa lihtsalt teist aru? Mida selline tunne teie käitumises põhjustab? Kas te näiteks soovite eemalduda vestlusest, vihastate, kurvastate, tunnete piinlikkust või midagi veel? Kas oskamatus suhelda põhjustab inimestega suhtlemise vältimist või tekib ärevus paanika teatud tingimustel ja kohtades? Kui sageli sellised tunded takistavad teil teiste inimestega suhtlemist või kohtumist? Alaküsimus 7.2. Kohane käitumine. Kohase käitumise all mõeldakse emotsioonide kontrollimist ja olukorrale vastavat sobivat käitumist. Ehk kuidas tema tundeid väljendate ja kas teie käitumine, olgu siis tahtlik või tahtmatu, häirib teisi inimesi. Palun valige vastus väitele, suudan kontrollida enda emotsioone ja käitumist. Antud võtmetegevuse juures küsitakse teie kontrollimatute agressiivsuse või vihaepisoodide kohta igapäevastest situatsioonidest. Olukordi, kus teie käitumine sotsiaalses suhtluses ei vasta üldtunnustatud normidele. Sellel mõeldakse olukorrast arusaamist ja sellele vastavat käitumist, arusaamist ka sellest, mis on sobilik ja mis mitte. Teised inimesed võivad olla häiritud teie agressiivse või ebatavalise käitumise tõttu. Siin küsitakse ka, kas teid võib ärritada teiste inimeste tavakäitumine ja kui sageli seda juhtub. Tavakäitumise all me mõtleme sotsiaalselt tunnustatud käitumisnorme, kus inimesed suhtlevad üksteisega rahulikult, viisakalt, häält tõstmata ja vulgaarset kõnepruuki kasutamata. Kohase käitumise küsimuse all saab mainida ka võimalike suitsiidikatseid ja tahtmatuid liigutusi, näiteks enda kiigutamist, omaette kõnelemist ja nõnda edasi, mille võivad teis esile kutsuda mingid pingelised olukorrad. Kui valisite vastuse variandi ei, avaneb võtmetegevus alaküsimus. Kui sageli kaotate kontrolli oma emotsioonide ja käitumise üle? Valige vastus ja täpsustage kastikeses. Võtmetegevuse piirangute kirjeldamisel võib abi olla küsimustest. Kas kodustega suhtlemine võib tekitada teis vihatunnet? Mis olukordades? Kuidas te need olukorrad lahendate? Kas näiteks tänaval kellegi poolt tehtud kommentaar kutsub teis esile tugeva ärrituse ja või agressiivsuse? Kas teiste inimeste öeldu tundub teile sageli ründamisena ja põhjustab ärritumise ning teiste peale karjumise või nutuhoo? Kas te võite ärrituda ilma olulise põhjuseta? Nutta või naerda ilma arusaadava põhjuseta? Kas teil esineb tunnet, et saate olukordi lahendada ainult sõnalise või füüsilise vägivallaga? Ja kui, siis kui sageli neid esineb? Alaküsimus 7.3. Suhtlemisega seotud muud piirangud. Siin kohal palun ärge korrake eelpool kirjeldatud piiranguid. Vajutage salvestaja jätka. Ja sellega oleme sisu osa küsimustele vastanud, mis puudutavad tegutsemispiiranguid, mis on viidud valdkondade alla. Nüüd vaatame kahte viimast lisaküsimust, küsimust 8 ja 9. Küsimus 8, sõltuvust tekitavate ainete mõju ja ravimite kõrvaltoimed. Valige vastuse variant küsimustele, kas teil on tegutsemisraskusi alkoholi või muude sõltuvust tekitavate ainete tarvitamise tõttu. Kui te valisite vastuse variandi ei, saate siirduda järgmise küsimuse juurde. Kas teil on ravimite tarvitamisest tingitud kõrvaltoimeid? Näiteks oksendamine, iiveldus, peapööritus. Kui valisite vastuse jaa, avaneb teile täpsustuste kastikene. Täpsustamisel palun kirjeldage, kas sõltuvust tekitavate ainete kasutamisest tingit tegutsemisraskusi või ravimite kõrvaltoimeid. Kroonilise haiguse ravimite pideva tarvitamise vajadust ei käsitleta tegutsemisraskusena, näiteks kui te süstite endale insuliini.
Üldjuhul ei käsitleta siin ka raskusi, mis tekivad siis, kui te unustate oma ravimit võtmata, näiteks kui teie vererõhk selle tõttu tõuseb. Ja palun ärge nende küsimuste all korrake üle valdkondade all juba antud vastuseid. Küsimus number 9. Muud tervise häired. Valige vastuse variant küsimusele, kas teil on tegutsemisraskusi, mida eespool esitatud küsimused ei käsitlenud. Kui valisite vastuse jaa, avaneb teile täpsustuse kastike. Täpsustamisel palun kirjeldage ainult neid teie tervise seisundist põhjustatud tegutsemisraskusi, mida ei ole olnud võimalik kirjeldada eelpool valdkondades. Siin kohal palun ärge loetlege üles oma haiguste diagnoose ega ravimeid, kuna retseptiga väljastatavad ravimid, nende kasutamisinfo ja diagnooside loetelu on hindavale ekspertarstile nähtavad tervise infosüsteemis. Antud küsimuse juures on võimalik kajastada näiteks unehäireid. Unehäiretest põhjustatud piirangud võivad olla päevane liigunisus, unne langemine, tugev tung magada sobimatul ajal või sobimatus kohas, päevane väsimus, kurnatus, tähelepanu keskendumis ja mäluhäired, emotsionaalne labiilsus. Selle küsimuse alla võite ka kirjeldada oma peavalusid, näiteks nende esinemise sagedust ja iseloomu. Vajutage salvestaja jätka. Kui valisite, et soovite ka töövõime toetust, siis kuvatakse teile samm aktiivsustingimused. Siin sammus tuleb teil märkida aktiivsustingimus, millele vastate. Osalise töövõime puhul peate töövõime toetuse saamiseks täitma vähemalt ühte järgnevalt loetletud aktiivsustingimustest. Te peate kas töötama. Töötamiseks loetakse muu hulgas ka füüsilisest isikust ettevõtjaid, juriidilise isiku juhtimis- või kontrollorgani liikmeks olemist ning ettevõtluskonto omamist. Otsima tööd ehk olema registreeritud töötuna. Õppima, see tähendab omandama põhi, kesk, kutse või kõrgharidust. Kasvatama vähemalt ühte alla 3-aastast last. Hooldama abivajavat raske või sügava puudega pereliiget või puudega inimest. Saama loomeliidult määratud loometoetust. Olema paigutatud nõusolekuta hoolekandeasutusse saama ööpäevaringset erihooldusteenust. Viibima ambulatoorsel või statsionaarsel ravil, sealhulgas võõrutusravil, või kandma seaduses sätestatud asenduskaristust või mõjutusvahendit. Või viibima aja, asendus või reservteenistuses. Kui teie töövõime hinnatakse osaliseks, aga te ei vasta ühelegi eelnimetatud aktiivsustingimustest, palun pöörduge töötukassa poole enda töötuna arvele võtmiseks. Puuduva töövõime korral töövõime toetuse saamiseks aktiivsustingimusi täitma ei pea. Mõned tingimused on linnutatud automaatselt registrist saadud andmete põhjal. Näiteks töötamine, töötuna arvelolek või alla 3-aastase lapse kasvatamine. Täpsemate registri andmete vaatamiseks, mille alusel märgistus on tehtud, palun vajutage nupule tutvu valiku aluseks olnud registri andmetega. Vajaduse või soovi korral on teil võimalus automaatselt tehtud linnuke eemaldada. Kui tingimuste ette automaatselt linnukest registriandmete põhjal ei tehtud, saate selle ise teha. Vajadusel lisage tingimuse juurde täpsemaid andmeid. Viimases sammus saate üle vaadata enda poolt täidetud taotluse. Sammu eelvaate avamiseks vajutage pealkirjale või noolekesele. Samamoodi saate eelvaatega sulgeda. Kui leiate mõne koha, mida soovite täiendada, parandada või muuta, siis vajutage vastava sammu juures olevat nuppu muuda. Teid viiakse tagasi sellesse punkti, kus soovisite muudatusi teha.
Tehke oma muudatused ning vajutage salvesta ja jätka. Teid viiakse järgmisesse punkti. Kui te seal muudatusi teha ei taha, saate vasakult menüüst valida uuesti viimase sammu taotluse eelvaade. Kui olete oma taotluse üle vaadanud ja soovite selle esitada, palun lugege läbi ja märgistage kõik nõusolekud. Töövõime hindamist saab läbi viia vaid terviseandmete alusel. Ilma teie nõusolekuta ei ole töötukassal õigus teie terviseandmeid tervise infosüsteemis kasutada. Kui soovite taotlust esitada siiski ilma nõusolekuteta, peate selleks valima mõne muu viisi, näiteks maakondlikus osakonnas või paberkandjal esitamine. Sellisel juhul täpsustatakse teiega ka töövõime hindamise läbiviimiseks oluliste terviseandmete saamise võimalused. Kui olete lõplikult taotluse üle vaadanud ja nõusolekut märgistanud, siis vajutage taotluse esitamiseks esita. Töövõime hindamise otsus tehakse 30 tööpäeva jooksul alates puudusteta taotluse esitamisest. Kui teie taotluses on puudusi, võtab teiega ühendust töötukassa juhtumi korraldaja. Oma töövõime hindamise taotluse seisu ja hiljem ka tehtud otsust saate vaadata töövõime hindamise ja töövõime toetuse menüüpunkti all olevast taotluste nimekirjast.